kada. Jadi perlu cocokkan lawan ilmu itu ya Allah. Banyak dalam hal contoh nang lain. Nah, ada cerita orang ini lah di dalam kitab Maraqil Ubudiyah, Syarah Bidayatul Hidayah. Ada orang ini bediskusi, nah, bahasa kita tuh berdebat lah. Lebih afdol mana, ahli ibadah kah tapi jahil, jahil kada beilmu nih, lawan ahli ilmu tapi fasik. Fasik tuh kelakuannya kada baik gitu. Ahli ilmu, alim orangnya tapi kelakuannya fasik. Ada nang saikung ahli ibadah, penyembahyang, peamalan, banyak kuat amalan tapi kada beilmu. Afdol mana? Berdebat berdua nih, nang saikung memadahiakan ahli ibadah, nang saikung ahli ilmu. Akhirnya dites. Nah, dites. Ada orang ahli ibadah, kuat ibadahnya, penyembahyang, wiritan sambung tarus. Mun bahasa rokok tuh kan sambung puting, ada ini sambung tasbih. Artinya tasbih ini betul, pokoknya ahli ibadah. Nang seikung ini mengerjai, artinya itu bersembunyi di balik-balik semak-semak ya lo, lalu berucap, "Wahai hambaku." Wah, ini seakan-akan Tuhan ya lah, "Wahai hambaku, kam ni bahasa kita bagus banar beribadah, luar biasa beribadah. Senang aku, ridho lawan ikam. Mulai sekarang ampih dah ikam beribadah, kam surga sudah." Nah, apa ujar nang ahli ibadah nang jahil tadi? "Alhamdulillah ya Allah, ini nang ulun cari." Artinya ini selama ini beribadah tuh mencari supaya akhirnya perai ibadah, "Ini nang ulun cari ya Allah, alhamdulillah, terima kasih banyak." Nah, melihat nang berdua tadi, ilah dasar bujur kada baik. Ahli ibadah nih, tapi kada beilmu, ilmu tauhid kadida, ilmu syariat kadida, disesatkan gampang. Nah, datang inya ke orang alim nih, tapi fasik. Alim tapi mabuk. Orangnya alim tapi menjinet lah kalau bahasa kita wahini, mabuk-mabukan. Diucapakan nang kaya tadi, "Wahai hambaku," jar, "ikam ni kada supan kah dua aku? Taubat-taubat segala macam ini ini." Sangit nang alim tadi tuh, "Ikam handak kubunuh kah?" jar. Allah Ta'ala itu laisa kamitslihi syai'un, kadadanya pang bepander, besuara, behurup nang kaya ini tadi. Dilajarinya tauhid kalo. Artinya orang alim meskipun inya fasik-fasik kayapa, menyesatakannya itu ngalih, menyesatakannya itu ngalih. Dibanding orang ahli ibadah kada beilmu itu gampang sesatnya. Nah, jadi itu faidah tu lah pentingnya ilmu, pentingnya ilmu tadi. Nah, maka wajib hukumnya menuntut ilmu ini bagi kita yang sebagai kepala keluarga, suami atau ayah di rumah. Maka orang-orang yang di bawah inya, bini, anak, itu pun juga tanggungan bagi dia itu untuk kayapa supaya keluarganya itu kada jahil. Di sebuah hadis disebutkan, "Asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamah man jahula ahluh." Paling gancang siksaan orang di neraka di hari kiamat tu lah, paling gancang siksaan manusia di hari kiamat yang keluarganya itu jahil, jahil agama. Nah, kada tetahu lawan anak, belajar jua kah tauhid, tahu jua kah sifat Allah, tahu jua kah tentang Nabi, tahu jua kah cara sembahyang, biarkan aja, kayapa kah tunggang langgang. Bini kada tahu. Nah, maka wajib hukumnya. Yang pertama, bagi kepala keluarga itu, inya wajib melajari anak bininya. Cara sholat, cara wudhu, nah, tauhid, segala macam nang wajib-wajib nih, nang kita bahas nih wajib-wajib. Amun lakinya belum alim pang, kayapa ja, kada tahu jua ilmunya. Maka si laki tadi menuntut ilmu keluar, dapat ilmu, sampaiakan di rumah. Nah, kalau bahasa kita tuh kulakan, punya pedagang tuh kan kulakan nih lo. Nah, mencari barang keluar ya lo, dijual di dalam ya lo. Nah, ini dapat ilmu di luar, datangi majelis-majelis, dapat ilmu nang wajib-wajib tadi, sampaiakan lawan bini ke rumah, lawan anak. Mun kada kawa jua, kiau gurunya ke rumah. Nah, guru kiau ke rumah, meskipun meupah. Mun kada kawa jua, maka laki tadi kada boleh melarang bini untuk keluar ke majelis mencari ilmu nang wajib itu. Nah, itu tanggung jawab tu lah. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah diri kalian dan keluarga kalian daripada api neraka. Rawahu At-Tirmidzi wa ghairuhu. Hadis ini tadi diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan selainnya Imam Tirmidzi. Qawaidul iman. Nah, kemudian pengarang membahas tentang akidah lah. Jadi kan sebelum kita ke fikih itu membahas akidah dasar dulu. Akidah itu tauhid. Hal-hal nang wajib kita yakini, tapi ini dasar aja lah, dasar. Al-qawaidu jam'u qaidah. Qawaid itu jamak, kata jamak daripada qaidah. Jadi kata tunggalnya qaidah, qaidatan itu duanya, jamaknya qawaid. Wa hiya qadhiyatun kulliyatun. Nah, ini bahasa mantiknya lah. Nah, kalau bahasa gampangannya itu pernyataan. Nah, ini adalah pernyataan yang sifatnya umum, kaidah itu. Yuta'arrafu biha ahkamu wal iman, yang dikenali dengannya qadiyah, dengan pernyataan tadi itu, hukum-hukum dan iman. Nah, hukum-hukum juz'iyatiha, akan furu'nya, cabang-cabangnya itu. Wal imanu, bermula iman. Iman ini percaya lah, iman adalah at-tasdiqu, membenarkan, bikulli, dengan segala apa, ma, apa-apa yang ulima, diketahui, bid-darurati, secara darurah. Nah, secara darurah ini kalau bahasa gampangannya harus kita itu meyakini sesuatu nang perkara itu kada perlu penalaran, kada perlu berpikir masih kita dalam agama. Allah tuh Tuhan tuh, itu tuh kan sudah, orang Islam itu kan mesti nyantol di otak sudah, Allah tuh satu gitu nah. Nabi Muhammad nabi, itu aja dipercayai. Nah, Allah tuh punya rasul, punya nabi, punya utusan-utusan. Nah, itu kan akidah-akidah nang wajib dipercayai, nang kada perlu pian bapacul kupiah memikirakan itu. Dalilnya apa, pas kita, itu sudah nyata sudah, keyakinan-keyakinan dasar tadi. Nah, hari kiamat ada, Quran itu kalamullah. Nah, itu kan orang Islam tuh, nang awam-awamnya orang Islam mesti tahu ini tuh. Nah, jadi kita mesti meyakini apa-apa yang diketahui dengan darurah adalah, artinya dengan kada perlu penalaran. Muji'ur rasul bihi min indillah. Yang datang rasul bihi dengannya itu daripada sisi Allah Ta'ala. Jadi kita wajib meyakini bahwasanya apa yang dibawa oleh Rasul, yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu dari Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi kita Nabi Muhammad itu kada pernah berucap dengan hawa nafsu. Semuanya wahyu dari Allah Ta'ala. Nabi memadahakan siksa kubur itu ada. Percaya kita. Jangan mahual, bah kadida siksa kubur itu, nah bahaya itu. Nabi memadahakan di hari kiamat itu manusia dibangkitkan. Kaina ada mizan, timbangan, ada hisab, percaya kita. Nah, itu namanya iman tadi. Nah, maka kita itu selain percaya kepada Allah, rukun iman apa? Nah, percaya pada Allah lah, percaya pada malaikat, percaya pada kitab, percaya pada rasul. Bahwasanya kita wajib mengimani bahwasanya Allah Ta'ala itu mengutus nabi dan rasul. Apa bedanya nabi dan rasul? Nabi itu lelakian yang diberi wahyu oleh Allah, tapi kada disuruh menyampaikan. Nah, dapat wahyu, tapi kada menyampaikan ke umat. Kalau rasul itu nabi yang disuruh menyampaikan ke umat. Jadi kalau nabi itu belum tentu rasul, tapi bila rasul itu pasti nabi. Nah, jumlahnya berapa? Nah, jumlahnya ini ada ulama yang berpendapat jumlah keseluruhan nabi dan rasul itu 124.000 jumlahnya. Banyak tuh. Sama lawan jumlah sahabat Nabi ketika Rasulullah wafat, 124.000. Rasulullah wafat, ketika Rasulullah wafat, jumlah sahabat Nabi yang masih hidup tuh 124.000. Sama jumlah nabi rasul, 124.000. Dari 124.000 itu ada yang mengatakan nang jadi rasul 313. Ada yang mengatakan 315. Dari 313 itu lah, nang disebut di Quran nang wajib kita tuh tahu selawi, selawi 25. Nah, itu wajib kita 25 nabi dan rasul itu. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, sampai Nabi Muhammad. Kada wajib pang kita tu mahapali nang rinci itu, kada wajib. Sekadar bila kita disambat, disebut nama sidin, kita tahu itu nabi. Adam nabi lah, oh nabi aku tahu. Ibrahim nabi, tahu aku. Hud nabi. Saleh nabi, aku tahu itu. Udin lain, lain, Udin lain ya lo. Nah, kita kawa membedakan nih mana nabi, mana kada nabi. Disebut namanya tahu kita. Nah, jadi itu sekadar minimal kita itu mengimani nabi dan rasul. Lain nabi ya lo, nah lain nabi. Nah, itu tadi. Nah, la haula wala quwwata illa billah. Wala yu'tabaru, dan tidaklah dianggap, nah, tidak dianggap sah, tidak dianggap tu lah iman itu illa ma'at talaffudzi bisyahadataini, kecuali disertai dengan melafazkan dua kalimah syahadat, minal qadir, daripada orang yang mampu. Jadi orang itu bila hatinya tu nah baiman, percayalah kam Allah Ta'ala tu Tuhan satu-satunya. Eh, percaya aku. Nabi Muhammad nabi, percayalah nabi. Eh, percaya. Cuman kada bersyahadat. Kan ada orang nang kaya itu, nang inya tu hati percaya lawan agama, lawan Islam ni percaya. Cuman entah kenapa kada mau bisa bersyahadat. Padahal kada bisu, kada, mampu aja bersyahadat. Maka syahadat itu adalah syarat supaya diberlakukan hukum Islam kepada inya secara zahir di dunia ini. Bila ada orangnya beiman di hati tadi, sampai mati kada bersyahadat, ya, maka inya mukmin di sisi Allah, tapi kita orang Islam kada usah meurus inya secara Islam. Bila mati jangan dikafan, maksudnya jangan, kada disolati, kada dikafani, kada dimandii, kada dikubur di pekuburan muslim, kada mewarisi, ya lo, kan efeknya kaya itu. Mun kada Islam, kada saling mewarisi, nah, kada boleh kawin, maksud kita menikahakan nih. Nah, ini aja kayak anu binian tadi kada boleh. Nah, itu hukum dunia tadi. Tapi di sisi Allah kita kada tahu, itu diserahkan kepada Allah. Inya tu beiman bujur atau kada. Cuman syarat untuk diberlakukan hukum Islam apa tadi? Dua kalimat syahadat. Dua kalimat syahadat. Sebaliknya ada jua orang bersyahadat tapi hatinya itu ingkar. Adalah orang kaya itu. Ada. Apa namanya itu, Pak? Zaman Nabi disebut orang munafik. Munafik itu kebalikannya tadi. Kalau munafik itu bersyahadat. Wah, asyhadu an la ilaha illallah. Aku beh beiman tu pang, kada kawa aku beiman lawan Nabi. Wah, bah sudah di belakang menyambati lawan Nabi. Banyak nih kaya itu. Jadi orang munafik itu ikrar dengan lisannya terpenuhi, hatinya kada beiman. Nah, maka orang seperti ini di sisi Allah dia kafir, tapi karena inya bersyahadat, nah, kita orang Islam wajib memberlakukan hukum Islam ke inya. Munnya inya mati disolati, mun inya mati masih kita dikafani, masih kita kaya orang Islam jua. Masalah hatinya kita kada tahu, serahkan ke Allah. Nah, itu bedanya adalah pentingnya bersyahadat tadi nah, pentingnya bersyahadat. Nah, amun orang kita nih pang nang bahasa kita nang lahir sudah Islam, wajiblah bersyahadat. Nah, kan kita nih kan, kita nih Islam gara-gara syahadat datu-datu kita bahari. Zaman Sultan Suriansyah kan mungkin bahari itulah bersyahadat di datu kita turun temurun sampai kita lahir kada bersyahadat lalu kita. Nah, maka sudah dianggap Islam aja sudah karena kuitan tadi, Islam kuitan. Cuman nang lebih afdal, nang lebih bagus dianjurkan khususnya bagi kuitan adalah bila anak tuh sudah balig, anak nih balig sudah. Ada kita tabalik. Ini balik, ini balik nang bujur, kada balik kepaksaan. Balik. Nah, ampah mimpi basah atau haid misalnya, atau balik dengan usia, maka kuitan itu hendaknya menyuruh si anak tadi baca syahadat. Wajib lah, kada wajib. Cuman itu supaya apa namanya itulah, tanda bahwasanya orang ini sudah balig, artinya kan dia mukallaf, dosanya dihitung, pahala dihitung, syahadat bermula, ya lah. Nah, syahadat dimulai. La ilaha illallah. Jadi kita itulah masalah iman tadi. Bihi subhanahu wa ta'ala. Hal-hal nang wajib kita yakini tentang Allah Subhanahu wa ta'ala itu, nah, tentang iman kepada Allah nih, ada samaniyatun, delapan masalah, delapan sifat. Yajibu alal abdi, wajib bagi seorang hamba, ayya'lamaha, untuk mengetahuinya, biqalbihi, dengan hatinya. Lamma kana awal wajibin alal abdi ma'rifatullahi ta'ala. Nah, Karena perkara nang wajib pertama kali oleh bagi seorang hamba itu adalah mengenal Allah. Syara'al musannifu, maka musannif, pengarang lah, memulai pembahasan ini, yatakallamu, berbicara, alattisafihi, tentang sifat pensifatan Allah Ta'ala, bisifatis samaniyah, dengan sifat delapan. Nah, kalau kita kenal aja kan sifat berapa? Sifat 20. Ini saking ringkasnya nih lah kitab tuh yang 20 tuh diringkas lagi delapan paling kada nang wajib diketahui. Nah, jar sidin delapan itu terdiri dari apa? Sifat ma'ani lawan sifat salbiyah sebuting. Nah, ya kan kalau kita ngaji sifat 20, itu sifat 20 itu kan dibagi tuh. Sifat nafsiyah. Nafsiyah tuh wujud. Salbiyah. Sifat salbiyah itu sifat nang menegah, menolak tuduhan-tuduhan nang kada baik. Apa contohnya? Kidam. Kidam itu kan sedia, arti sedia itu kada beawal. Nah, sifat kidam ini menolak anggapan bahwasanya Allah itu punya awal. Wah, munnya Tuhan ikam tuh lahirnya tanggal berapa, tahun berapa. Nah, itu kan menolak itu ada kidam. Nah, ada pulang salbiyah tuh apa? Bako. Bako tuh kekal. Sifat kekal itu menolak keyakinan orang yang mengatakan Tuhan itu berakhir. Tuhan ikam meninggalnya kapan? La ilaha illallah. Bako. Artinya tuh kekal terus beterusan. Kemudian apa? Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Bersalahan, kada sama Tuhan itu dengan yang baharu. Itu menolak anggapan Tuhan ikam tuh sama kada lawan makhluk. Nah, itu kan Nabi pernah ditanya oleh orang-orang kafir. Nah, Tuhan ikam itu, wahai Muhammad, kayapa, dari emas kah? Dari perak kah? Kaya Tuhan kami berhala ini kan dianya, oh, kaya emas, perak, batu, kayu. Nah, maka dijawab surah Al-Ikhlas, "Walam yakul lahu kufuwan ahad." Nah, itulah apa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu binafsihi. Nah, berdiri sendiri, artinya kada membutuhkan apa-apa. Nah, hanya wahdaniyah. Nah, wahdaniyah keterusan itu juga menolak anggapan Allah Ta'ala itu berserikat. Nah, itu salbiyah ngarannya. Nah, sifat yang berikutnya ada ma'ani. Nah, ma'ani itu ada tujuh. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Ma'ani. Ma'nawiyah, hanyar diulang pulang tadi lah. Hah? Apa tadi? Qadir, qadiran, nah, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nah, itu bahasan tauhid, malah itu lain, anu, bahasa kita tuh nang lebih dalam ke bahasan tauhid. Cuman di sini supaya ringkas banar nih, dijelaskan sidin delapan sifat. Annahu ta'ala, bahwasanya Allah Ta'ala itu hayyun, artinya maha hidup, hidup. Nah, ini kita supaya jangan ada orang nang meyakini Allah Ta'ala itu kada hidup. Nah, dalil naklinya apa? Dalil nakli itu kan dalil Quran hadis. "Wa tawakkal alallah, alal hayyil ladzi la yamut." Bertawakallah kamu, di Quran telah disebut, atas, kepada yang hidup dan yang kada mati. Ya Allah Ta'ala maksudnya kan, berarti dalil Allah Ta'ala itu hidup. Nah, dalil akalnya pang, dalil aklinya Allah Ta'ala itu hidup. Akal kita ini kada menerima, kada masuk di akal bahasa kita mun Allah Ta'ala itu mati, kada masuk di akal. Kita aja tuh lah, pian tuh lah, bahasa kita menyetir kendaraan, menyetir truk nih. Mati pian, tapi kendaraannya berjalan tuh masuk akal lah maksudnya. Mati nih, tapi sampai mulai dari Banjar sampai ke Hulu Sungai, sampai tepat di tujuan, tapi mati sopirnya. Nah, mati. Itu kan kada masuk di akal. Alam semesta ini kawa berjalan nih lo, wah, kawa kita ini, darah kita, awak kita nih kita lihati nah. Darah nih mengalir, dipompa. Nah, siapa nang memompa ini? Kada mungkin orangnya mati, nang mengatur segala macam ini mati, kada mungkin. Maka akal kita wajib bahwasanya Allah Ta'ala itu bersifat hayyun. Qadirun, Allah Ta'ala itu juga qadir. Qadir itu ala kulli syai', maksudnya ala kulli syai'in, maha kuasa atas segala sesuatu. Allah Ta'ala itu berkuasa menjadikan sesuatu yang mungkin lah dan mengikdam, meniadakan sesuatu. Allah Ta'ala tuh kuasa menjadikan misalnya ulun ni bebini, misalnya ya lo. Itu kan itu kuasa Allah. Bisa jua Allah Ta'ala meniadakan. Orang-orang kafir bahari zaman Nabi mengingkari adanya kebangkitan. Bah, amun aku sudah mati itu, jarnya, jadi tulang, habis ai kisah. Kada mungkin dibangkitakan, dimapa akal. Bubuhan orang kafir kada percaya bahwasanya akan dibangkitkan. Ujar Allah, bahasa kita nyaman banar. Membangkitkan manusia setelah mati itu kan ada bahannya. Kalau bahasa kita tuh tulang nih, habis tulang, setidaknya masih ada bekas bahari. Diulah, dibangkitkan lagi itu kan nyaman. Bandingakan lawan maulah langit, maulah bumi, Allah tuh mampu. Kenapa jadi kada percaya dibangkitakan? Nah, itu tuh bubuhan orang kafir itulah mengingkari sifat kudrah. Mutakallimun, Allah Ta'ala itu juga bersifat mutakallim, berfirman. Mustahil Allah Ta'ala bisu, mustahil. Dalil aklinya, dalil naklinya di Quran, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah tuh berfirman dengan Nabi Musa. Lah, Allah, makanya Nabi Musa tuh disebut kalimullah. Dalil akalnya, kada masuk di akal kita bahwasanya Allah Ta'ala yang zat yang maha sempurna itu beisi sifat bisu, kada sempurna berarti. Dan Quran ni pang buktinya, mun Tuhan itu bisu, kadada Quran. Nah, itu kalamullah. Nah, bikalamin nafsi, dengan kalam nafsi, azaliyin yang qadim, qaimin bizatihi subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kita Ahlus Sunnah wal Jamaah itu punya keyakinan kalamullah, nah, sifat Allah kalam dan sifat-sifat Allah yang lainnya itu qadim jua adanya. Arti qadim itu tiada berawal, tiada berawal. Quran ni pang kaya apa Quran nang kita nih, Quran, baca Quran nih, tu qadim kah kada? Quran ini kalau dilihat dari segi tulisan kertas mushafnya, ya itu baharu, ya, karena kan ada diulah, ya kan diulah pabrik ya lo kertasnya. Tapi dari segi Quran mushaf itu menunjukkan makna kalamullah yang kalam nafsi, nang azali, nang qadim itu, di situ kita lihat sisi qadim. Maksud sisi qadim tuh kalamullahnya itu nang kita lihat. Kaya apalah cara kita meistilahkan tuh lah. Inya kalamullah nang qadim itu kan laisa kamitslihi syai'un, artinya kada kawa diumpamakan dengan sesuatu. Kalamullah itu tidak berhuruf, tidak bersuara, tidak ada nang terdahulu, tidak ada yang terkemudian. Nah, itu kan kita kada kawa paham nang kaya itu tadi. Lalu dizahirkan dengan, dijelaskan dengan nang Quran nang ada bacaannya. Nang ada bacaannya ini di mushaf itu menunjukkan yang kalamullah itu, nang qadim itu. Nah, jadi kita paham maksudnya kalamullah itu qadim. Atau gampangannya, bubuhan pian misalnya menulis surat, nulis surat. Sebelum menulis surat itu di hati kita, di pikiran kita kan ada tuh bayangan tulisan tuh. Yang tercinta, ya, adinda di seberang sana. Wah, misalnya kan ada sudah bayangannya nih. Nang bayangan di otak pian itu kan kadada nang kawa melihat mana hurufnya, mana suaranya kan kadada, kada kawa dilihat. Lalu pian tuangkan nang di otak tadi di dalam tulisan. Nah, tulisan ini menunjukkan apa yang di dalam otak. Nang di otak ini kita kada tahu ya lo, karena kadada huruf, kadada suaranya. Nah, ini menunjukkan ke situ. Nah, itu Quran kalau kita bisa umpamakan adalah, nah, kita kada kawa melihat, mendengar kalamullah nang asli nang itu kan kada berhuruf, kada bersuara. Cuman nang di Quran nang kita baca saat ini menunjukkan sifat kalam Allah tadi. Nah, jadi itu, nah, itu bahasan tauhid tuh lah. Intinya kaya itulah. Nah, kita mengimani kalamullah tuh qadim. Kemudian Allah Ta'ala juga bersifat sami'un. Sami'un itu maha mendengar. Mustahil Allah Ta'ala itu tuli. Kenapa? Karena mun Allah Ta'ala itu tuli, berarti bersifat dengan sifat kekurangan. Sedangkan Allah Ta'ala itu harus bersifat dengan kesempurnaan. Kada kawa akal kita menerima. Nah, basirun, maha melihat. Allah Ta'ala tuh maha melihat apa nang ada di muka bumi, apa nang semuanya lah. Nah, Allah Ta'ala melihat sekecil-kecilnya. Alimun, maha mengetahui, bikulli syai'in, dengan segala sesuatu. Allah Ta'ala itu malah ya'lamus sirra wa akhfa, mengetahui yang tersembunyi lawan nang akhfa, nang lebih tersembunyi. Allah Ta'ala tahu rahasia. Kita nih semua kan bisi rahasia. Apa nang kita rahasiakan lawan bini misalnya. Nah, bebini pula. Nah, itu kan merahasiakan nih. Tahu Allah Ta'ala. Dan kada hanya rahasia aja, nang lebih tersembunyi dari rahasia Allah tu tahu. Akhfa. Kata ulama, akhfa itu nang handak, nang belum kita rahasiakan tuh. Ini kita ini kan bisi rahasia. Esok tuh mungkin kita akan merahasiakan sesuatu nang baru. Allah tuh tahu nang pacang kita rahasiakan apa. Nah, itu akhfa ngarannya. Muridun, Allah Ta'ala itu maha berkehendak. Wal iradatu, sedangkan kehendak itu adalah takhsisu ahadi tarafai syai'i minal fi'li wat tarki bil wuqu'. Mengkhususkan salah satu daripada dua sisi. Dua sisi daripada menggawi atau meninggalkan dengan menjadikannya. Nah, itu contoh iradah lah, iradah Allah Ta'ala adalah adit misalnya. Adit ini mungkin ada, mungkin tiada. Kan itu. Adit ini mungkin ada, mungkin tiada. Lalu Allah Ta'ala menghendaki adit itu ada. Nah, berarti kan mengkhususkan sisi yang ada. Nah, artinya alhamdulillah kita ada saat ini dengan iradah, kehendak Allah Ta'ala. Baqin, kemudian Allah Ta'ala juga bersifat baqa, baqin, kekal, ai mustamirrul wujud, terus menerus adanya. Wa qad jama'a ba'duhum hadhihi sifatis samaniyah fi qaulihi, dan telah menghimpun sebagian ulama sifat nang delapan ini pada perkataannya, hayatun wa ilmun qudratun wa iradatun kalamun wa ibsarun wa sam'un ma'al baqa. Nah, itu kesimpulannya adalah hayat, ilmu, kudrah, iradah, kalam, ibsar, basar maksudnya, sama lawan baqa. Nah, tujuhnya itu sifat ma'ani, sabuting baqa sifat salbiyah. Nah, kemudian qawaidul Islam, wallahu a'lam bissawab. Nantilah kita sambung di pembahasan berikutnya. Ini masih perkara akidah, jelas. Silahkan munnya ada nang didiskusikan. Mun kada dapat, takuni Hafiz. Nah, ya. Jadi kita itu kada kawa jua memvonis hati urang tu ni munafik kada ikam. Kada kawa kita kaitu. Nahnu nahkumu bizawahir, jar Nabi. Kita itu menghukumi dengan yang zahir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu malah di Madinah, sidin tu bukannya kada tahu orang munafik tu, tahu. Bahkan sidin memberi daftar itu kepada sahabat sidin nang terpercaya. Bahasa kita intelnya Nabi. Ada sahabat Nabi itu nang ashabus sirri, yang memegang rahasia-rahasia Rasulullah. Contohnya Hudzaifah Al-Yamani. Itu Hudzaifah Al-Yamani itu diberitahu Nabi catatan orang-orang munafik. Nah, orangnya bersyahadat, menampakkan Islam jua, sembahyang jua inya di Madinah. Nah, lalu ditulis, lalu tahu sahabat ini daftar orang-orangnya. Tapi Nabi meskipun tahu nang kaya tadi, kada maanggap murtad tu kada. Nah, karena itu urusan batin inya ya lo, Allah Ta'ala nang menghukum kena. Kita hanya melihat nang zahir, inya itu bersyahadat kaya orang Islam jua, sembahyang kaya orang Islam jua, berarti kita hukumi Islam. Nah, masalah memberi kesaksian lawan orang nang meninggal, nah, di dalam kitab ini jua dijelaskan kena pada bab jenazah tu lah. Kita itu kalau kada tahu atau misalnya tahu orang ini kada baik, tu kada boleh kita besaksi orang tu baik. Kita tahu nih, ini kawan KHBI rancak, kawan menyaung ayam rancak nih, kawan nginum rancak, meskipun nya umpat minum jua ya lo. Nah, isyhadu anna hadzal mayyit min ahlil khair, khair. Saksikanlah mayat ini orang baik, baik. Padahal kita tahu orang ini kada baik, kada boleh. Haram hukumnya. Nah, tapi mun kita tahu orang ini baik, ya setidaknya inya sembahyang kaya orang kita jua nih. Baik, masih kita Islam, ya, ahlul khair, khair. Nah, dalam hadis disebutkan, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah." Sepaling baik di antara kalian itu nang mengaji Quran lawan mengajarkan Quran. Setidaknya mun pian tu lah ada orang meninggal, pian pernah tahu orang ini pernah mengaji Quran, belajar mengaji Quran, biar aalipan. Ah, sidin tu bahari suah mengaji Iqra aja. Iqra aja. Hanyar jilid 1 meninggal. Artinya kan belajar Quran. Nah, itu sudah cukup jadi kesaksian pian mengatakan orang ini khair, baik. Ada jua cair. Cair tu duitnya lah. Ini khair ya. Nah, itu tadilah. Jadi jangan jua maitihi, kita kada tahu tuh. Nah. Nggih. Nggih, nggih. Salah langgar ini lah. Nah, ini agak pelik-pelik sedikit. Nah, langgar inilah kalau di Indonesia menyambatnya musola, kalau musola. Istilah musola di kita lawan musola dalam fikih itu beda. Kalau orang fikih, orang Arab tuh menyambat mushollal id ya. Musola itu adalah tanah lapang yang disediakan sagan sholat hari raya atau sholat jenazah. Di bagian negara tertentu, mazhab tertentu, ada nang sholat jenazah tuh kada di masjid, nya di lapangan, di musola katanya, lapangan tempat sholat. Nah, kalau musola di wadah kita tuh dasar bebangunan tempat sholat. Nah, jadi ada berbagai, ada dua pendapat setidaknya. Ada yang mengatakan konteks langgar lawan musola di zaman kita di Indonesia ini kada dihukumi masjid. Karena definisi masjid itu adalah tempat bangunan nang diwakafkan sagan masjid. Nah, jadi pembangunannya memang bewakaf sagan masjid, sagan tempat sholat. Nah, sedangkan langgar itu kada mesti bewakaf. Langgar itu kan bisa milik pribadi. Nah, mun kita ke Madura tu lah, ujar orang, bekisah jua pang orang Madura pernah bekisah. Kami di setiap rumah bisi langgar. Jadi orang Madura nih. Orang Madura itu nya setiap rumah pribadi punya langgar. Jadinya sholat sekeluargaan di langgar itu. Nah, langgar pribadi. Kalau masjid kadada masjid pribadi. Nah, lawan kenapa orang-orang kita bahari itu banyak membangun langgar? Nah, kita coba pian lihat di Kuin contohnya lah. Di Kuin tuh kada sampai berapa meter langgar. Datang pulang langgar pulang di situ. Itu langgar pulang di situ. Karena tujuannya supaya bebinian nang haid-haid itu tetap bisa hadir ke pengajian, nuntut ilmu agama, supaya bisa umpat jua masuk. Kalau jadi masjid kada kawa masuk karena orang haid, keluar ai. Pendapat pertama. Pendapat nang kedua, nang ini dipakai MUI lah, MUI, MUI. Kiai Haji Abdus Samad Sulaiman itu komisi fatwa MUI yang di Kalsel tu lah. Nah, sidin juga memberikan arahan bahwasanya langgar-langgar, musola-musola di wadah kita itu dapat dikategorikan sebagai masjid. Asal wakaf pang jelasnya ya lah, mun pribadi ya kada kawa, ini wakaf yang sudah diwakafkan sagan tempat sholat lah. Maka musola langgar itu bisa dikatakan sebagai masjid. Kalau istilahnya itu masjid ghairu jami. Masjid ghairu jami itu masjid nang kada dipakai Jumatan, tapi masjid. Nah, maka kalau kita mengatakan langgar itu masjid, berarti ada hukum-hukum masjid. Salah satunya bila masuk sunnah sholat tahiyatul masjid. Bilanya misalnya handak beitikaf, boleh. Orang haid kada boleh masuk. Orang junub kada boleh masuk. Kalau pang disasahi bini bah junub ya lo, masuk ke dalam langgar bersembunyi kan. Junub nih masuk ke dalam langgar santai, kada boleh lo. Kalau ini jadi masjid. Memang ada sisi kita harus menjaganya ya lo. Tapi dari sisi ini banyak keuntungan. Mun kita ikut pendapat nang kedua nih, nah, pian duduk berapa jam di sini beitikaf dapat pahala ya lo. Karena menganggap ini masjid. Cuman orang haid binian kada kawa masuk sini. Nah, itu pang tadi, Pak. Jadi munnya handak pahala banyak ya lo, anggap masjid. Anggap masjid. Hah? Ya, tergantung orangnya ikut pendapat nang mana ya lo. Al-ami la madhhabalah tadi. Orang awam tuh nya kada bisi mazhab, mazhab gurunya. Jadi gurunya umpat nang mana, guru nang mana aja. Nah, aku umpat ini aja. Mengatakan kada masjid, berarti inya umpat kada masjid. Amun inya berpendapat ini masjid, ya berarti masuk tadi hukum tadi, sholat tahiyatul masjid, Apa, iktikaf dan lain sebagainya. Cuman ibu-ibu tadi lah, munnya ini masjid berarti kada boleh haid masuk ke dalam langgar tadi. Nah, itu tadi. Nggih, amun ini menganggap masjid, ikut pendapat MUI tadi lah, mandukan edarannya ada jua. Nah, ya, amun ikut pendapat tadi, selama itu langgar itu bukan pribadi lah. Munnya langgar itu milik pribadi itu kan lain. Nang namanya masjid itu pasti wakaf. Kadada masjid kada wakaf. Kalau langgar tadi kan bisa ada kemungkinan pribadi. Oh, ulun bangun bangunan, milik ulun nih langgar, langgar pribadi, kada diwakaf. Nah, maka tuh kada masjid ngarannya, dasar langgar aja. Hah? Tapi ini wakaf ya kalo lah, wakaf kalo. Amunnya wakaf ya masih bisa ikut pendapat ini masjid tadi. Lumayan berpahala niat itikaf. Nah, mun milik pribadi dijual boleh ai, milik pribadi. Munnya wakaf kada boleh dijual sampai hari kiamat. Munnya wakaf. Nah, itulah masalah masjid tadi. Nggih, tadi. Ya, mengenal Allah Ta'ala ini malah memang ini masalah iman lah. Ada pembahasan ulama, sahlah iman itu ikut-ikutan aja, taklid, imannya muqallid, imannya betaklid tuh sahlah. Arti betaklid tuh kayak ini, ikam percayalah Allah tuh Tuhan. Eh, percaya aku. Kenapa ikam percaya Allah tuh Tuhan? Umpat abahku. Umpat kaiku pang bahari jar. Aku ti umpat kaiku haja, Tuhan tu Allah jar. Percaya ha aku Allah Ta'ala tu Tuhan. Yakin lah, yakin. Nabi pang, percayalah Nabi Muhammad tu Nabi. Yakin aku. Napang percaya. Nini datuku bahari nang kaitu, umpatan. Nah, itu memang ada perdebatan ulama. Pendapat nang sahih, pendapat nang kuat lah, imannya orang nang beuumpatan tadi itu hukumnya sah, imannya sah, tetapi berdosa karena meninggalkan belajar. Belajar itu setidaknya tahu dalilnya barang. Artinya tuh pian percayalah Allah Ta'ala itu Tuhan, percaya. Dalilnya apa? Alam semesta nih pang ada. Nah, itu setidaknya sampai situ tuh sudah cukup. Apa dalilnya Allah Ta'ala itu Tuhan? Ini pang alam semesta ulahan sidin ini nah. Kada mungkin timbul jadi, bahasa kita alam semesta ini jadi kada ada penciptanya. Itu sudah cukup menggugurkan kewajiban. Nah, kalau kita percaya Allah tuh ada tapi karena umpatan, nah, imannya sah aja tadi, dianggap aja Islamnya. Cuman tadi ada dosa karena meninggalkan belajar. Nah, kaya apa pang ja ibadah kita nang bahari-bahari itu? Nah, itu kita serahkan aja kepada Allah sudah. Kalaupun misalnya kada sesuai tadi nang kada sah, kada sah tadi itu, kita serahkan ke Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni aja nang kita-kita bahari, nang jahil-jahil kita nang bahari tadi itu nah. Nah, untuk seterusnya belajar ja lo, nang seterusnya belajar. Nang bahari-bahari, mudahan Allah mengampuni. Nah, kita ini banyak kekurangannya, Pak, banyak kita nih. Nah, nang sudah tahu ilmunya jadi kada mesti lepas dari kekurangan ya lo. Tahu dah ilmunya cara sembahyang, khusyuknya pulang kada ya lo. Mulai takbir sampai salam masih sop rawon ya, soto pikiran nih. Hanya kada khusyuk pulang ya lo. Mudahan diterima, mudahan diampuni aja tuh nah. Itu tadi. Serahkan ke Allah aja ya lo. Nggih. Alas kah? Jam. Nggih, kenapa, Bu Haji? Nah, bersaksi ini, musyahadah tuh kan kada mesti pakai, wah, ini bahasan anu nih, ngeri. Tasawuf nih sudah ya lo. Nah, kada mesti dengan mata kepala nih, ini kan musyahadah. Musyahadah, makanya dalam beberapa syarah, asyhadu ai a'lamu, aku tahu. Aiqanu, aku tahu, aku yakin. Jadi musyahadah kada musti nang kita melihat, kan Allah Ta'ala mustahil dilihat masih kita dengan mata kepala di dunia ini kan kada kawa musyahadah kaya itu. Nah, jadi asyhadu ai a'lamu, aku tahu dengan yakin bahwasanya Allah Ta'ala itu tiada Tuhan selain Allah Ta'ala. Yaitu disebut dengan ilmu yakin ngarannya. Ilmu yakin tuh kaya apa? Ya kita belajar tadi, setidaknya ada dalil tadi. Kita berpikir nazar bahwasanya, nah, alam semesta ini kada mungkin ada langsung tiba-tiba mun kadada nang mencipta. Nang menciptanya itu ialah Allah Ta'ala. Dalil-dalilnya ini, ini, ini. Dalil akli dengan dalil nakli. Nah, itu dalam untuk orang awam itu sudah cukup sudah nang kaya tadi. Memenuhi aja syahadat kaya tadi, asyhadu tadi mengetahui kaya tadi. Nah, kada mesti nang melihat. Nah, itu bedalah, syahadat itu penyaksian, nah, itu dengan pengetahuan, dengan ilmu tadi. Ya, makanya tadi ada perbedaan pendapat tentang imannya orang nang taklid. Orang nang taklid itu kan umpatan. Kenapa ikam beiman? Ya karena umpat kuitan. Ya. Inya kada mengetahui tentang syahadat tadi tuh. Cuman umpatan aja nang kuitan. Nah, itu kan ada perbedaan pendapat. Ada nang mengatakan sah, cuman nang pendapat nang kuat tuh ya sah. Ada yang mengatakan kada sah, ada yang mengatakan sah. Nang kuat mengatakan sah, tapi berdosa karena kada belajar. Itu ja pang nang kira-kira telah nang syahadat tadi tuh. Jadi setidaknya tahu tadi dengan betul syahadat tadi telah. Alas kah? Nah, ini bahasan tauhid pang lah, artinya lah. Ada bab tersendiri masalah itu. Nah, kemudian setelah ini qawaidul Islam, masalah rukun Islam, hanyar masuk ke fikih yaitu mabhasul istinja. Mudah-mudahan Allah mengampunilah dosa-dosa kita berataan, kita ini diwafatkan dalam keadaan iman Islam dan selamatan dunia wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa qina adzabal qabri wa adzaban nar ya aziz ya ghaffar ya karim ya sattar ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sampai dulu lah. Allahumma shalli ala